ja liidrid, liidrid tulevad. Umber 154 on kõige ees. Ja 154 all on meil Simo Aksalu, Tartu ujumisklubis. Simo Aksalu on liidri kohal. Aga teisena tuleb tüdruk, tuleb number 155, Ketrin Mari Lessing. Tema järel 109, Mari Mai Ruus. Ja siis juba tuleb tihedam rivi, siin on rasuspoisel. 124 on Trevor Kägo. Siis on Hanna Heinsaar. 130 tulemas on Richard Lauke, 134 numbri all on ette tede. 111, Varga Napas. 128 on kohe tema järel, Martin Saavits. 127 on Karl Sebas. Tubli nüüd, pane, pane! Ja nüüd tuleb üle väga tiherivi võistajaid, kõik on minemas ratta ajale. Tuules sõita on keelatud. Marianne Kivimets, number 107, 144 on Kirke Matsnik. 145 Todas Roode, 132 Nikita Stanitski, 105 Elis Ilves, 135 Loreen Kult, 152. On Toomas Paajan, 141, Matton Määrand. 119 number võiste Andres Allala, 138, Karl Jakob Paava. 158 on Tessa Vidjas. 10 on endiselt Simo Aksalu, Tartu ujumisklubi ja vahe on pikk järgmisega. Nii et kas me peame siin juba hakkama ennustama võitjat. Ja järgmised võistjad on kõik ühe korraga tulemas. Hanna Heisa, sama 22 on Mari-Liis Alt ja 124 on Trevor Kägo. Järgmised võistjad 130 on Richard Lauke, 134 Amette Teder, 115 on tema järel Rasmuskais, 11 Elis Elves, number 105. Tulemas on Herbert Hugo Brandt, 128 tema järel, Gert-Martin Saavits. Tema järel Sandra Velling, 160 on Saveli Muravjak. Ja Anna-Liisa Värik, number 116, aga asemõttu kaotuni kõbi võistleja. Tema järel Marianne Kivimets, number 107. Dammi! Järvise võistlusele toimus asja laajal, number 152, 127. Kõik siia!
ja võitja on finišis Simo Aksalu, Tartu Ujumisklubi Vabasalu 2016. aasta tuhatkonna võitja esimesed Mag. Mag, you're doing great! Aga samal ajal tuleb 185 alasse, Eerik on Hannes Sarpa ja saad võtta ka tüdrukute võitjat. Finišis ei ole veel tüdrukute võitja, aga nüüd tuleb. Ja see on number 109, Mari Mairuus. Vabasalu 2016. aasta esimese distantsi võitja tüdrukutest on Mari Mairuus. Ujumisklubis 106 vahetusalas, Liisita Paul. 104 lõpukas võistluse, Georg Leinsand. Vahetusalas 135 on Loreen Ulp ja enne teda veel 138 Kaarel Janko Paava. 102 finišis ja see on Ervin Otto Frank ja Katriin Mari Lessing tema järel. Raimond Parks finisseerinud ja 110 Hanna Heinsaar. Järgmine finisseerija 134 on Anette Teder ja tema järel 130 Richard Taaker. 117 finishis Lars Sebastian Antonia ja samuti 120 Herbert Hugebrand. Järgmine finisseerija on võistja numbriga 128 Akker Martin Saavis. Avasulud Ratnoi klubi võistja. 111 Karl Künnapas, samuti tavasulud Ratnoi klubi. Ja 121. Aga on saabumas ka veel võistjaid rattarajalt. 160 finisis, Saveri Murakev. Eiblas, number 105. Ivan Eliise vanemad tavasulud Ratnoi klubi ja Eliise 153. See on Saveri ning samuti tavasulud Ratnoi klubi ja Anna-Liisa Värik. Järgmine finisseerija, ikka tavasulud Ratnoi klubi võistaja. Number 107, Marianne Kivimets, samuti tavasulud Ratnoi klubi. Ja Hendriku järel tuleb veel võistaja numbriga 143. Sada 127. Tema järel finiš siis Eri Heinsa. 137 Georg Kaumann. Number 141 on Marton Määrand ja 119 on Andres Allaja. 152 Toomas Paajar finišis. Lapsed, teine jooksul ei peksta ära. Kuna viimane ratkur on reaalt tulnud, siis... Number 85 Riska Holtzmeier on siis komodat kohta hoidmas. Tema järel number 90 Oskar Hand ja Paide Ujumisklubi poiss. Kolm esimest kuuluvad kõik Tartu Ujumisklubisse, kes praegu liidri positsiooni on. Liider on lähenemas vahetusalas ja liider on endiselt Johan Tamm. Aga Martti Aruus ei ole seda vahet eriti pikimaks lastnud ja Risto Holtzmeier tundub ka on tempot ilusti hoidnud, nii et see võistus ei ole veel suuga mitte tehtud. Võistus on veel pikk, 10,4 km rattasõitu ja veel 1,25 km ning lisaks. Johan Tamm, Tartu Ujumisklubi, jätkamas liidriga. Ja Martti Aruus kohe tema järel. Martti Aruus number 86. Ja 85 Risto Holtzmeier on samuti vahetusalasse jõudmas.
Tähtpäeva kuulab kui kuulab. Ja ma kann siin praegu hetkel viiendal ja kuulab. Ja on ka rukute riider, Merilo Mai Kivimets, nr. 78. Nr. 80, nr. 96 on Kristjan Kannus. Tartu Juhuskuu poisid kõik. Ja tundub, et see on nüüd ühe klubi siseasi. See jõrgele väitsa paneme nüüd komiku. Jälgin nüüd. Mirjan Tanas, distantsil endiselt Oskar Hamko. Kes vaatas omas. Ja nüüd ta peab selle tulemas ka viies ja kuues. Ja on ilmselt Karl Melja ilmselt. Ma mõtlesin, mida süüa. Palju pane. Ja tulnukute liider tuleb Merili Mai Kivimets. Ja ma järel järgmise võistjana Ragnar Lelle Jubi Raudmees, nr. 81. Nr. 71 on herrastaja. Sokkidega vanemalt. Ja Marko Kruus. Ja ei ole kõnagis. Mehed 60 on see klassi liidri. Jätkamas võistlust. Vaata, et saab on läbi. Joosta ja... Jooksu sussi tõlge. Ülekonnaga. Otsa, Rene ei vaatanud ära. Sega on 9, ta ei saa jõudu. Noh, pöödab jõudu kõik. Nelja. Ja samal ajal on lõpus Jürgen Karmel, 21 siit teatnõukogu võistja Karmel. Noote meie viies on Raine Lelle. Noorte B on kategooria võistja. Kõige lõigis on 75 ja tema järel kohe tulukite võimaluse kategooria. Teine Karol Kuusman, nr. 79. Karol Kuusman samuti tabasolud katnud võistja. Seega vähemalt kaksik võit tuleb koduklubisse, seega tulukite poole. Ja ka kolmik võit, sellepärast, et Maria Mandatšuk, nr. 98 on samuti tabasolud katnud võistja. Kuus Kristjan Kannus, kui tulukite võistja. Urmas, kas sa oled valmis? Urmas! Valmis! Kohtadele! Start! Võistja nr. 33 on aranud videohjad ja see on Marek Nõmba. Ja Mart Jurgi nr. 46 ja Roman Kovšenin on kohe nr. 40. Kaarel Trets, Urmas Uutar, Hanrison. Siis on Ramo. Ja Armin Angeljärv ja Margus Eintalu, Jüri Kavajok, nr. 58, nr. 62 on Roomas Leelo. Nr. 30 on järgmine ja on ka juus. Nr. 37, Martin Siirma, nr. 50 on Katrin Saitseva. 43 minemas Toomas.
Number 20 on Paul Keiron. Number 14 Rain Reimares. Number 11 Eero Nivandi. Number 8 Oleg Kovaljov. Number 19 on Priit Roosnup. Number 70 võistleja on... Ja number 23 Manu Sarapuu. Sirdet Viinal, number 44 Kerti Keskkonnale, Urmas Saar. August Albert minemas. Number 69 Oliver Lätte. Number 60 Taari Merilo. Number 22 Jaan Ekret. Jürgen Ligi, number 63. Number 1 on Jürgen. Kellel? Number 32 Luisa Puu. Number 9 on Marika Rohta. Edasi tuleb number 17, Kadri Vassul. Pire Keresaar, number 2. Number 10 on Sven Siimann. Number 24, Jelena Bondarčuk. Number 5, Pille Nurmisk. Number 45 on Liis Normis. Ja number 33. Ja Marek Nemm on temaga koos ja Roman Korsenin. Number 40 on siis kolmandana selles grupis. Harri Sakk, number 42. Neljandal positsioonil. Number 11 on Urmas Uhtar. Number 12 on Taavi Trepp, aga number on taga. Ja number ette kaare. 6 on Venkalu. Number 54 on Peeter Eerik Rumma ja 57 Arne Anger. Ja number 58 on Juri Kovaljo ja 62 on Toomas. Number 30, kooli on seostud esimeses seostus Kaivar Juus. Number 43 on Toomas ja 27 on Jada Toomas. Toomas Aho. Martin Siirmal, 12 on Margus Tamm ja 38 on Taavel Grigorenko. Katrin Satsa, 29 on Indrek Reimba. Number 14 Rein Vares. Ja 56 on Mart Jott. Number 26 võistleja Margus Kinno. Number 108 Sergei Vorontšov. Andros Kuusk tema järel. Number 31 Eero Nivandi. Oleg Kovaljov, number 8, number 19 on Priit Roosnup. Number 23 on Sarapuu. Number 52 Paula Fritz-Siimal ja Kerti Keskkonna on tema tuules 47. Number 3 on Hildur Valdek-Seeder. Number 21 on Janek Vana ja number 6 Urmas Saar. Edasi tuleb võistleja number 25 Ivo Tatrit. Aima järjel on Sirdet Viina, number 44 ja August Albert. Oma korda seilame Sirdetit, 61 number on Ratu Merilo. Number 69 tulemas Oliver Lätte. Laura Ojava number 97 ja number 35 Vaili. Siis on tulemas number 22 ja Anett Repp ja Jürgen Ligi on tema ära number 63 on Jürgen ja edasi tuleb number 60 Karl Verilo. Number 32 Luisa Puu ja number 1 Jüri Mets. Number 9 Marika Rohta. Pooljooksu esimesest jooksust jooksust. Number 17 Kadri Vossel. Number 10 Sven Siimar.
Tema järel on number 2 Sirje Kõresaar. Ja Roman Valšeen indis omakorda veel Mardi Kõrere. Ja üks ring jääb edastab. Harri Sokk, number 42 jätkamas, oksurajal. Number 41, Reelimata Siimar ja Jena Pondartsuk. Urmas Ootar, number 11, minemas viimasele jooksumingile. Margus Eintel on number 36 ja Kaarel Trepp, tema järel number 59, 58 on Juri Kovaljov. 54 Peeter Eerik Rummo ja 62 on Toomas Leelov, 57 Armin Angerjärg. Number 30 on Vaibrius, 20 Paul Liidon. Toomas Loho number 27 jätkamas. Margus Tamm number 12. Üks ringi oli aastat. Esimesed jooks. Number 38, Paul Kõlvanko. Number 14, Rein Vares, 29, Indrek Reinbach, number 5 on Lille Nurmes, Katrin Saitsova, viimasele ringile minemas. Number 56, Marti Alt, number 31. Eero Liimandi, number 70. Andrus Kuus, number 55, 108, Sergei Valonchok. Number 19, minemas viimasele ringile, Priit Roosnurk. Number 8, Oleg Kovaljov. Ja siis tuleb Alma ilusa sammuga, number 23. Vetti keskel on number 47. Number 52 on Paula Pritsiimar. Ja number 3 on Elkur Valdek Peeder. Number 25 Ivo Katrik jätkamas. Üks ring jääb veel aasta, 21 on tema järel Jaanek Vana ja siis tuleb Urmas Saat number 6. August Albert. August Albert, number 7 ja Siret Viilas, number 44. Number 69 on Oliver Lätte. Katru Herilo ja number 13 on Aivo Elin. Nii, tulevad liidrid ja ees on endiselt Maarek Lõmm. Mart Suurkivi tema järel, Roman Gorsenin on natukene maha jäänud. Number 32, Luise Puu. Ja Kaari Merilo, number 60. Esimene pääseb lattale Mart Suurkivi. Siis me läheb number 33 ja Marek Kõrn läheb tema järele. Kaari Sakk vahetab alati mina. Kaari Kõrn läheb üks ringel ja ringilest jõutustanud iga maalit rohkem. Oma Korsenin, päevastus alas väljumas. Arve Sokk, vastavust on siin menemas. Ja tulemas on järgmised võistjad. Urmas Ootar. Number 11. Urmas Ootar, 40. Kaarel Trepp, noore tavamaja järel.
Juuri Kovaljo, samuti noorme keda on Kaarjärvel. Ja siin läheb Margit Hentaru. Number 57, Armin Angerjärv. Kuulte Heidit Loona tänne järele ja siin saab meie vastuuntal 62, Toomas Leelo. Number 1, Aivar Juhus, mida ma saate siis näitele. Avameista Margus Tand isiklikult näitab platsi. Number 43, mida ma saate siis tantsile. Ajuksele esimene ainult Toomas, perekonna nime ei ole märgitud. Siimel on Toomas Kõnervani ja... Number 27, teine Toomas, Toomas Loho. Number 38 läheb Paar Kõrmanko. Number 20. Paul Tiigan. Laaste Hiirma. Tema järel. Katsun on maal. Katsun on maal. Number 51 on Semmar Kirro ja number 14 on järel kohe Rein Mare. Katrin Kaitsa, esimene Ermanaga esimene rätsele 50 number. Ja Katrin järel 29 number 50 ja Ermanaga Leimba. Siiva ja Peitsa number 31, Ermanagi. 26, Tema järel on Margus. Number 19, Priit Roosma. Number 56 on Mart Jalt, noore taa ja siis paneb kohe number 55, Andrus Kuus. Alman Aapu number 23. Katkane on täna järel on Alek Kovaljo. Kovaljo number 8 ja tõenäoliselt 47 keskkonna. Number 52 on Paula Pettiimar ja number 108 Sergei Volokan. Number 3, Endur Valdek Seelsis. Number 25, Ivo Vastus. Sitte kirjas on 44 ja uudust alustab number 7. Kolmasta, number 6, mida saattas katsuda. Aga nüüd üks on kohe tema järel, on Jaanus Vano. Number 6. Järgmise sõistab näasad Kapile number 13 on Palpelli ja tema järel number 69 Oliver Väste. Atre Merila number 61. Number 32 või see puu ja... Jaanek Trepp, 6,67 kilometrit. Number 63, Jürgen Ligi minemata rattaetap. Number 1, Jürmets.
number 60 Kaari Merimaa ja number 17 Kadri Possum ja 97 on Laura Ojamäe. Kaari ja Laura mõlemad liiduda vanusekategooria võistlejad. Marika Rahta, number 9. Number 2, Sirje Kõresaar. Tähelepanu rada vabaks. Liider tuleb. Harri Sakk. Harri Sakk on teinud traditsiooniliselt kogema rattasõidu. Ta tuleb esimesena vahetu sõnasse. Roman Korsenin tulemas teisena. Roman Korsenin, Baltimaade meister, tuhatonis. Värske meister. Roman Korsenin, minemas teisele jooksule, hetkel siit teisel positsioonil. Kolmandana tulemas vahetud alasse Mart Suurkivi. Mart Suurkivi nr. 46. Nr. 33, Marek Tõmm. Ja tulemas järgmised võistajad, number 30 on Aimar Juus ja siis tuleb Margus Tamm number 20. Kaistab sealt Urmas Uutar, Margus Eintalu, Peeter Eerik Rumma ja Kaarel Trepp. Tomas Vaho tulemas vaatus alasse. Ja teine Toomas, eks siis Toomas Timmermann kohe tema järel nr. 43. Järgmisena nr. 62 on Toomas Leevak. Jälle üks Toomas. Ja üks jooksuring jääb veel. Nr. 38 on tulema saatus. Paavali Kõrgevenko. Juri Kaaljo, nr. 58. Noot ja on siia kooli võistle. Järgmised võistlejad vahetusala nr. 26 on Margus Pinna ja siis tuleb 29 on Indrek Reimba. Mart Suurkivi nr. 46. Ja teil on tale jätkamas distantsil Marek Tõmm. Temalgi on jäänud veel viimane jooksuring. Number 57, Armin Angeljärv, noormehe taas. Naiste liider, Alma Sarapuu ja Margus Tamm samal ajal lõpetamas teise jooksu esimest ringi. Ole Kaaljo. Mehed vettereid 50. Aga Kaarel Treppil ja Margus Eintalul jääb üks ring joosta. Samuti ka nr. 30 Aivar Joosip. Nr. 14 tulemas vaatusalasse Rein Mares.
Urmas Saat tulemas. Samal ajal Urmas Suutar läheb viimase jooksu ringile. Urmas Saat number 6. Mehed etelenud 50. Martin Siirma. Number 37. Eite Nelik on ma number 54 minemas viimasele jooksu. Number 20. Paul Tiidan. Number 25 on Ivo Rattrik. Number 56 on Matkab. Ja Matkab kaitse on number 50. Toomas Loo läheb viimasele ringile, samuti kui Toomas Kinnar on avavõitja tuleb ja nüüd võib plaksutada juba päris paljusti, sest et Abasel Loo Toomas Kinnar on saanud oma võitja ja selleks on arvisat. Number 62 on minemas viimasele jooksu ringile, Toomas Loo. Verti Keskula. Number 47 on vaatud alasse. Teise koha omanik solgub ka kohe ja selleks ei ole ikka keegi muu kui Roman Korsen. Valtimaadu meister tabas ruduatud teine. Võtsi vahetus alas. Kui ta numbrid ei ebasta, siis ei ole. Sama rugu ka 38 numbril. Ameriga Renkov ja number 7 August Albert tulemas vaatusalasse. Tema järel tuleb Andrus Kuusk. Noorme ja Toomur, saate kuulema võistleja. Ja tuleb ka kolmas lõpetaja, kes on Mart Suurkivi. Number 46, Mart Suurkivi. Number 21 tulemas vahetulevasse Janek Vana ja ma järel tuleb number 3 Eldur Valtek-Seeder ja siis on kohe tulemas ka Jürgen Ligi. Jürgen number 63 all võistlemas. Ja neljas õpetaja tulemas. Number 33 on Marek Nõmm. Number 29 minemas viimasele jooksu ringile Indrek Reinbach ja 51 tulemas samal ajal vahetusalasse. 51 on Sten-Mark Virro. Number 26 viimane jooksu ringi ees Margus Tinnol. Number 13 Taivo Velli ja 22 on Janek Rep. Number 108 Sergei Varantsov. Ja noormeeste A-vanuse kategooria võitja on saabumas viis sisse. Kaarel Treppanen on väga tubli võistluse. Ja võidab noormeeste A-vanuse klassi. Tema järel lõpetab number 36 Margus Eintalu. Armin Angerjärv number 57 minemas viimasele jooksu ringile. Ja teie ratta distantsitega tuleb number 19 Priit Roopur. Margus Taan finissis. Mehed 40 võitjana. Number 30 samuti lõpetab ja Aivar Juus. Number 52 Paula Pritsima. On tulnud rattalt, samuti tuleb rattalt. Siin need piinas on kalma minema siimase jooksu ringile. Number 14 samuti siirduma siimase jooksu ringile Reimares. Aga number 54 on juunioride võitja täna Peeter Jürik Lummo Vinnivak tulema finisisse. Juuri Kavaljo, mehed veteranid 50 vanuse kategooria võistja, aga Urmas Ottar on finissis. Mehed veteranid 40 ja Toomas Loho samuti number 27. Ja viis on ka Toomas Timmermann number 43.
Kadri Vasson, number 17. Võistluse lõpetab number 62 Toomas Leelo. Luisa Puu samal ajal tulemas vahetusalasse ja Katlin Saitsema minema viimasele jooksuringile. Number 56 Mark Jant. 51 ja Marte Siilma ja number 21 on Jaanek Vana, number 25. Ima Latrik on minemas ka viimasele jooksuringile. Aga lõpetab Juri Kavaljo selle võistlusel, number 58. Juri Kavaljo, noorme Eesti avamaduse kategooria võistleja. Tagasi Jaanele. Number 9, Maari Paro. Number 70. Number 38 on 15 Pavel Grigorenko ja 61 vahetusalasse Katra Merilo. Võtti keskküla samal ajal jällegi ülemas viimasele jooksuringile, 1,25 kilometrit järgi jooksul. Number 69 oli veel mätte. Võtta taand ratta ja siis seisab veel. August Albert, number 7, üks ringi veel joosta. Number 51, Denmark Virral on ka veel üks ringi osta. 29, Indrek Reinbach finishes. Number 55, Andrus Kuus viimase ringile ja 26, Margus Kinno finishes. Number 21, Jaanek Vana, üks ringi jooksu, samamoodi ka number 63, Jürgen Ligi. Jõudiks ring jooksu ja number kallud tema järel Hendur Valdek Seeder. Arminangerjärg number 57. Noormeest ja Aavamasemate koori ja kolmas ilmselt täna finissis. Number 108, Sergei Valutsov ja number 13 on Taivo Velling, viimasele jooksuringile minema. Number 22 on Jaanek Lepp, number 19, Priit Roosno, viimales finisseeri. Aga Reino järel tuleb naiste võitja. Alma Sarapu on vormistanud endale järjekordse tema sulgavate võidu. Number 52, Paula Pritsiimar minemas viimase ringile. Oleg Kovaljov aga finishisse. Ja sellet viimas number 44, samuti veel üks ringi jooksul ei saa ees. Number 31 finishis Eero Liivad ja tema järel kohe Katrin Saitseva. Teise õrnema soo esindanna tema nüüd finishis. Aga vana number 10 vahetus alasse ja see on Enn Siimar. Marti Alt, number 56. Marti Alt on siis noore taa ilmselkas neljas lõpetaja. Number 25, Ivo Latrik. Kadri Voss on number 17, üks ringi jooksu seisab mere ees. Luise Puu number 32 viimasele ringile, aga Urmas Saad finishisse. Ja rattadistantsid tuleb Sirje Kõresa number 2. Number 41, Reedi-Marta Siimar ja 37, Marten Siirma finishisse tulemas. Jelena Vandarchuk, number 24, vahetus alasse tulemas.
Jüri Mets minema siimase ringile, aga Pirti keskküla. Astra Merilo jätkamas distantsid ja üks ringi jooksul saab ees, nii nagu ka Marika Rohtus nr. 9, aga August Albert nr. 7 on jõudnud kriisisse. Järgmine viisseeria on veistja nr. 21, Jaanek Vana. Nr. 55, Andrus Kuus ja nr. 3, Meldor Vardek, Seeder on tegemas veel valulist kriisit. Noorem mees jäi 2 cm peale. Nr. 69, Oliver Lätte minema siimasele jooksuringile. Aga Jürgen Ligi on finishis. Sergei Varantsov, nr. 108 on finishis. Nr. 19, Priit Roosko. Ja on järgmine finishis. Nr. 13, Taivo Veli. Rattara taga tuleb Noro Ajamäe, nr. 97. Tubri, Laura! Nr. 60, Kaari Verila, minema siimasele jooksuringile, aga nr. 52, Paula Britsimar tuleb finishisse. Nr. 22, Janek Lepp. Tubri, Janek! Adri Vassar nr. 17. Sven Siimar nr. 10. Üks ringi jooksus ees on peres. Distantsid jätkamas nr. 2 Sirje Kõresa. Meed veterani 50. 41. Nr. võistaja on Reeri Marta Siimar, tema lombed üks ringi joosta. Nr. 9 on Vaariko Rohta. Tuleva finishisse Elena Mustarchuk, aga minema samal ajal viimasele jooksu ringile. Oliver Lätte on järgmine finishisse ja tema järel tuleb finishisse kohe ka Katra Merilo. Vahetusalasse on tulemas järjekord naiste, aista nr. 45 on Liis Nurmis. Nr. 60, Kaari Merila. Nr. 97, Laura Ojamäe. Temal on üks ring veel aja joosta. Ülle Nurmis, nr. 5. Ümber. Siimar, nr. 10, on finishisse jõudmas. Aga Sven järel tuleb järjekorda võitja. Naised veteranid 50, võitja Sirje Kõresa. Reeli Marta Siimar. Nr. 24, Järena Vanatsuk on finishis. Viis nommis nr. 45 minemas viimasele jooksuringile, aga Laura Ojamäe võistla nr. 97 tuleb finishisse. Ja lõpetab tänase tabasuru vaatajamad. Ülle Nurmis jätkama jooksurajal, üks ringi on joostaja. Nüüd on mul välja
Järjekordne finišeerija tagasiulatuvatele, number 45, Anneliis Normees. Ja kohe tuleb ka number 5, Vilja Normees. Naised Petterani teine täna. Tavasulatud 23. toatoni laastuja astatud kõik. 23. tavasulatud aastan. Esimene tavasulatud aastan toimus aastal 1993. Ja meenutan, et esimesest 9. 8. Esimesest tavasulatud aastanist 8 võitis Margus Tämp.